batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Alhamdulillah, Allah pakor beca beci cúkuriya, la nehaya. Allah tabarak wa taala Kurane pakor maze formadde, kiyamotor maçor maze zettót maze zedún duniyar maze rosul ókkol, nobi ókkol aiccé, ekkán maze ek zaiga goribo, hisab kitabor maç zettót maze cúru óibo, hédukkunor maze Allah tabarak wa taala ye Allar rosul ókkol zin duniyat di fathaiye, ítarare hoibo de, فيقول ماذا أجبتم. Allah ye hoibo de, hó, tuáñrare ki zuab diya giyé? Allar fokkóttun hoó zaibo de, tuáñrar ummote, tuáñrar koume tuáñrare ki zuab diyé? Bout dawot dila, tuáñrar koum ólore, ummot ólore, tuáñrare ki zuab diya giyé? Hondin hoibo de yián? يوم يجمع الله الرسل, zedin niki Allah jalla jalaluhu, Allah tabarak wa taala rosul ókkolore joma goribo. Hédukkunor maze Allah ye hoibo de, فيقول ماذا أجبتم. Tuáñrare, tuáñrar ummot óle, koum óle ki zuab diyé, tuáñrare ki zuab diya giyé, tuáñra ki dawot dila, tuáñrare tará ki zuab diyé? قالوا, qalur fail óilde nobi ókkol. Nobi ókkole zuab dibo de, لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Allah, añárattú ki zana tákibo? Añárattú zana de nái. Allah, tui de Allamul Guyub, tui gaibor hotáre zanos. Hon surotor maze, hon din, hon thaimot ki óiye de, ín tui Allamul Guyub, gaibor ciz ólore tui beci zanoinna wala. Allamun ibáre mubalaga siga, yáni beci zanoinna wala, gaibubiyotor hotáre, gaibore beca beci zanoinna wala Allah, tui na zanos, tui beci zanibi añárattú aró. Allah, añárattú ín zana nái, yáni añárattú zana nái mane ki foórai giyé goi ín. Ki ki goijjé hín. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Ar Allah tabarak wa taala ze thaim ólor maze kiyamotor maçor maze Hozrote Isa alaihissalamore hoibo, keén hoibo bole, اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. Hóde niyamot úne ekká tui yad gor wa, ai Isa, hóde ze thaim ólor maze tor de tor bafor uore, tor waledar uore, tor mar uore ze ekkán ehsani gorá gil, sisíyan ekká tui hóde yad gor. Tor mar uore ze ehsani gorá gil, tor uore ze ehsani gorá gil, sisíyan ekká tui hoó sai, ekká yad gor sai. Allah ki ehsani goijjíl de? إذ أيدتك بروح القدس. Óre ze thaim ólor maze añí Allah modot goijjílam tuáñr mare, Ruhul Kudus di feçaiyére, Jibril alaihissalamore di feçaiyére, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyére de asé noni nizor mar goribanor maze fúdonor zoriya baiccá ibá foida óiye, nizor koumore dhoilla bodhoilla hoiye. Allar fua, Allar bou, nauzubillah, bout dhoilla bodhoilla hoiye. Hé thaim ólor maze maye ki zuab dito? E baiccá ibá añár feçor maze ibá foida óiye, ibá Allar fua no, bolke ibá añí honikka zenar fua ainné diyo no, bolke ibá Allar kudurotor zoriya, Allar kudurotor fokkóttun óiye de. Te lekédde kitabor maze nizor maye eddin gusól hánar maze gusól goríbolla buli ar goille. Allattú Hozrote Isa alaihissalamore banaibálla zettún Allattú monco óiye, hétun mane Allah tabarak wa taala ye Hozrot Jibrail alaihissalamore di feçáiye. Hozrot Jibrail alaihissalam zai, tóile mar garibanor mazé uggúa ki di, mane fú di. Fú donor fuare fuare bacca ibá foida óiye. Tóile yián gobá dibálla, yián saf goríbálla, yián Allaye de asé noni hók niyalai dibálla bóliyaré, maye zena goijjé de no, maye honíkkattú ainné de no feçe ibá, Allar kudurotor fokkóttun Allaye de asé noni bacca ibá uwáiye de, Allah azim, Allah kobir, Allah taala bacca baf sára yó uwái fare, Allah taala zot sára yó de asé noni ki dan uwái fare, Allah jalla jalaluhu, Allah taala ye de asé noni, endilla baf ma dini zon sára yó Allah taala banait fare, endilla Adom alaihissalamore banaiye. Isa alaihissalam de baf sára, Adom alaihissalam de ma baf dini zon sára, Allah fare no fare de, becók Allah jalla jalaluhu fare. Allah azim, Allah kobir, onadi ononto, ciro zibonto, hakumul hakimin, rajador raj, bakcar bakca Allah diba. Allah formadde, "إذ أيدتك بروح القدس." Óre zettót mane toré taid goijjí, modot goijjí, Ruhul Kudus di feçáiyaré, "تكلم الناس في المهد وكهلا." Fuattú zaiyaré fusár gorí, fuattú zai fusár goijjé maincé. Tuáñr baf honnúa, tuáñre maye keéngorí ainné zettót fusár goijjé, e mahador mazé dhulonor mazé fuaye hotá hoiyé. Hóde aññí zenar bacca no, aññí Allar bacca no, Allar kudurotor fokkóttun Allaye añár mar feçor mazé diyé de, en hoiyére bacca ibá hotá hoiyé. وكهلا, Allah hóde kudurot ola Allah ubáre, hóde zibáye niki dhoóñr ói baade hotá, dhoóñr ói baade hotá hoi fare de Allaye. Cúñço hále de asé nabalek táke de yó, dhulonor mazé hotá hoói di fare de yó Allaye. Tóile Allah taala honótte honótte ekkán kudurot estemal goré, honótte honótte ekkán adot estemal goré. Allar adot de ki, fuain suain 3-4 bosór óiyaré baade hotá cíke, hotá zane. Héndilla gura hále cúñço zomanar mazé yó fuainde hotá no hoó. Walakin Allaye sailé Allar kudurot ore hotá hoóai fare. Yián hoódde Allaye. في المهد وكهلا, Allah hóde ó kudurot ola zatore, ze zat niki dhulonor mazé hotá hoóai di fare, dhulonor mazé mat forai fare, dhoóñr ói baade yó bondó ólor mat forai fare, mata bai fare. Aró ki hoór Allaye? "وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل." Óde ó thaim uán yad gossé na wa, ze thaim ólor mazé niki aññí toré elóm cíkaiyí, kitab cíkaiyí, hékmot cíkaiyí, Tourat cíkaiyí, Injil cíkaiyí, e kitab ínoré cíkaiyí de, aññí Allaye cíkaiyí de, aññí Allaye baade e kitabor elóm, hékmot, maáni, ín honíkka, honíkka di no fare, cíkai no fare, aññí Allaye fari de, Allah baade ar honíkka cíkai no fare. "وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير." Ar Allah tabaraka wa taala formadde, zettót mazé ó Isa, tui zettót mazé endilla fuñçol loiyaré, fuñçol loiyaré zettót mazé tui banaiti, كهيئة الطير، كهيئة الطير. Hóde endilla faikor cókol zettót mazé tui banaiti, بإذني, añár ejazote, فتنفخ فيها, héçe ibár mazé tui óde fú diti, فتكون طيرا بإذني. Añár Allar ejazot loiyaré, aññí Allar kudurot loi, añár Allar ejazot loi zettót mazé tui óde héçe fú diti. Hóde, "وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني." Ziín niki tui madarasat añdáre gom gorí faittí, boraat gorí faittí, والأبرص. Héndilla ziín kurus biyari ma asé, iínoré ziín tui gom gorí faittí, بإذني, bekkí aññí Allar ezine fara de. Aññí Allar ezine aññí toré gorái de hín, aññí Allar ezinor zoriya óde, aññí Allar kudurotor zoriya óde, aññí Allar fokkóttun aññí gorí fari de. Yián ekkán tui thaim yián yad gossái. "وإذ تخرج الموتى بإذني." Óde añáre, aññí Allar ejazot loi, zettót mane mora ólore tui óde zinda gorí niyalai faittí. Cúnke Isa alaihissalame honó háwarin ókkole zodi mujiza mage dóile, ki hoó bas, bas kiyé? Hóde tui murda zinda gorí dahó sai hoilé mottor, قم بإذن الله hoilé mottor Allar ejazot loiyaré murda gúa uçí zaitó goi. Hotá hoitó. Ammá to Allar ejazot goli zagói, en hoilé mottor kobor mazé goli zagói. Tóile hóde Isa alaihissalame morare zinda gorí faittó, héndilla madarasat añdáre thík gorí di faittó, héndilla kurus biyari mare thík gorí faittó, héndilla honó fúñth túñth zodi héndilla faikor cókol banai baade héçe fú dile, ín uri zaitó goi, ín amma zinda ói zaitó goi abar. Ín fara bati de hone Allaye, e mujiza, takot, kudurot ín diye hone Allah tabaraka wa taala diye, Allah baade ar honíkka di no fare. Sehet, rahat, cánti, ocánti, no fare de ham, mujiza, sis ín bekkín Allaye gore de, Allah baade ar honíkka goróinna wala nái. Aró Allaye ki hoór mesej? Aró Allah tabaraka wa taala formadde, "وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات." "وإذ كففت بني إسرائيل عنك." Allaye hoódde, ó Isa, tui añáre esáni fúñzi faribí né? "وإذ كففت", zettót mane aññí toré kafi goillám, zettót mane aññí toré basai loilám. كففت bimani basai loon. Aññí zettót mane toré basai loilám, Boni Israilor fokkottún, Boni Israil zettót mane toré azab dito saiyé, maitto saiyé, héntu Boni Israilottún basai loi faijjí de, aññí Allaye basai loi faijjí de. "وإذ كففت بني إسرائيل عنك." tottún Boni Israilore aññí kefayot goijjí, aññí basai loiyí de, aññí. إذ جئتهم بالبينات, ze thaimor mazé tui aññí Allar fokkóttun bayyinat dolil loi tarare buzáiti, Allare ebadot goríballa, akérator sombonde tui tarare buzáiti, aññí Allar dolil fonná ókkol, ze thaimor mazé tui tarare buzáiti, ítara toré loraitó, maitto, dóitto, háitto. Tóile ítara toré tarigor mazé haçi felibálla, mari felibálla saá de, en thaim ólor mazé aññí asmanor mazé Isa alaihissalam toré aññí tuli felaiyí de, aññí Allaye basai loiyí de. Tor koumottún Boni Israilottún hone basai loiyí de, aññí Allaye basai loiyí de. وقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Tóile endilla kafer ókkole bóle de hoitó, ma darazat añáre zodi zinda gorí faille, fúñth fúñthore cokól banaiyóre fú dile asé né, faikor cokól banai uri zai faille, murdare zodi zinda gorí faille, kafer ókkole bóle de hoitó keén? وقال الذين كفروا, manúic ze maincé niki kufuri goijjé nobir sáñte, منهم, ítarar bútottún, إن هذا إلا سحر مبين. Hoóde ín kessú noó ni, hoóde ín kullum kula hoóde zahér bahár hoóde jadu de, manúic bani de jadu gore de, etolla hoóde ín gorí fare de, en hoitó ítara. Hé thaim ólor mazé, وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات. Dolil fonná loi tui tarare buzáile, ítarare asé né ki hoóde ín jadugor buli hoitó, jadu buli hoitó, ducmoni goittó. وإذ كففت, hé thaim ot aññí toré ki gorí loiyí hoóde basai loiyí, hátti من بني إسرائيل عنك. Mani Boni Israil, Boni Israilore tottí. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي. Arekkán hotá hoódde, hoóde ze thaim ólor mazé hawwarin ókkolore wohí faijjí, tarare hoiyé de hondilla, أن آمنوا بي وبرسولي. Tuáñra aññí Allar uore iman ano, hoóde añár Rosulor uore ki goró iman ano, Isa alaihissalamor ki goró, hoóde iman ano. قالوا آمنا, hawwarin ókkole hoitó de, آمنا, hoóde añára hoóde iman ainní. واشهد, ar tuñí hoóde gobá daikkó, بأننا مسلمون, becók añára musolman. Musolman ói giyói goi. Añára musolman, añára musolman de yián, musolman ói giyói goi de yián, Allar dorbaror mazé tuñí gobá diba kiyamotor moidanot. En hoiyére hawwarin ókkole iman ainné, Allar uore, Isa alaihissalamor uore, aró ki hoór? Tuñí hoóde gobá daikkó, kiyamotor moidanor mazé Allar hañsé hoóde gobá daikkó. Táke añára hoóde musolman ói giyói goi de yián tuñí gobá diba. Ibá hawwarin ókkol. Hawwarin mane sáñti ókkol. Isa alaihissalamor sáñtire wohí dile, Isa alaihissalamor sáñti zin bála asíl en hoitó diya. Ar hoóde no uzan suzan hoitó. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم. Hoóde aró tui thaim uán ekka yad gossó na, uán zettót mane hawwarin ókkole, hoóde Moriyom alaihissalamor fua Isa alaihissalamore hoódde, ó Isa, tui to nobi dawa gorór, هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Tottú yián tagot asé niya, tui yián faribi niya, tor Robor fokkóttun ekkán dostorhana hána loiyaré furaiya nazel gorí faribi né, lamai di faribi né, tui Allar fokkóttun? Tui nobi hoódde no ni, tottú fara fori tui faribi né? قال, qalar fail óilde Hozrot Isa alaihissalam, اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Tuáñra bekkúne Allare dhoóro. Tuáñra bekkúne ki goró? Allare dhoóro, ultha paltha sual no goijjó. Tuáñra zodi mumin óiye de óile, ín bekkún Allaye fare. Allah honó no fare de honó cis nái. No fare de honó ham nái, bekkún sob kuc Allaye fare. Allah bade ar ki no fare? Tuáñra ekka Allare dhoóro na, tuáñra eén hotá ókkol hoó cúru goillá ya. Are. Yar baade hoódde, وقالوا نريد أن نأكل منها. Yiánor juabor mazé nizor koum ólore hoódde, hoóde añára yián erada gorí diya Hozrot. Hoóde añára ekka tuñí di faiba dostorhánat añára háiballa. وتطمئن قلوبنا, nizor kolbore itminan diballa. ونعلم أن قد صدقتنا, e hotán zani fariballa tuñí hoiyó de yián hásá. Tuñí Allaye hoiyó de yián ki? Tuñí nobi hoiyó de yián Allar hotá hásá. Yiánore añára hoóde zanit fariballa, zanta óibolla, imanor ezdiyadolla, añára ekka tuáñre ekkán dostorhana lamaito hoiyé de. ونكون عليها من الشاهدين. Táke hoóde cis yián tuñí aiyóre dawot diyó, nobi boni aiccó, yiánor uore añára hoóde cáhed tákibolla wa, gobá tákibolla wa, tuñí ekkán gorí Allattú ekkán dostorhana lamai dita hoóde hánar. Eén hoiyóre, e nizor hawwarin ókkole, nizor koum ókkole Isa alaihissalamore sual goijjé. 3 lombor message. Aha, zettót Isa alaihissalame sual goijjé, Isa alaihissalame zettót nizor hawwarin ókkole sual goijjé, tóile hé dukkunor mazé Isa alaihissalam Allar hañsé dua gorér, اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. قال عيسى ابن مريم، اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Isa ibne Moriyome Allaré hoódde, اللهم ربنا, ó mor Rob, ó mor faloiya, ó añárar Rob, añárar faloiya, أنزل علينا, añárar uore ekkán nazil gossá, lamai dese na, مائدة من السماء, ekkán dostorhána, hána loiyaré ekkán furaiya ekkán dostorhána, من السماء, hoódde hontú, asmanottú. Añár koume añáre ki hoó sai Allah. Ítara añáttu ekkán dostorhána mager, hána mager diya. Ó Allah, tui ekkán dostorhána lamai dese na asmanottú. Bora héra asé Allah, tui dostorhána mager diya. Toi nobi modot hattú saiye, Allattú saiye. تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. Allah, tor nicána fokkottún ehón asé de manúic iínolla óite, muntu ahérottún aibó de dhái manúic iínolla óite, bekkúnolla ekkán kucir din óibolla, bekkúne zani faribólla bóli bekkúnolla ekkán idor thaim óibolla. Cúnke kiristan ókkole, tóile Isa alaihissalamor zara niki manúic wala asé ítara, ehóno gore hána íba, hána íba agor maincé goijjíl, muntu sai nicána íba gore. وارزقنا وأنت خير الرازقين. Táke añára ekká rizuk háibolla bóli aré. Ó Allah, tui bekkúnottu beci bála rizuk doinna wala. Táke hoóde añára háibolla bóli aré, añára ekká tui ar dostorhána dese na. En hoi aré, e nobi zettót mazé dua goilló Allar dorbaror mazé. قال الله, Allah juab dedde, إني منزلها, añí nazil goróinna wala. Añí nazil gorí fari de, añáttu eri kudurot asé de. Allah jalla jalaluhu, Allattú nái de sis nái, hár kudurot bekkún Allattú asé. Onadi ononto ciro zibonto ahkamul hakimin, rajadar raj, bakcar bakca Allah. Allah za saá tañí gorí fare, zetún saá etún gorí fare, ziyán saá yían gorí fare. إذا أراد الله شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah honó cízolla zodi erada goré de óile, kun hoilé mottor ói zagói. Endilla powerful, endilla takotola, endilla cokticali ola, Allaye fare de, Allah bade kiyé no fare. Allaye hoódde, hoódde dostorhána añí lamai diyum de. Zita zita hána loi. Hé hone hon de asé gorom gorom hána loi, aré dostorhána Allah taala lamai di de hár. إني منزل عليكم, añí tuáñrar uore nazil gorí, tuáñrar uore añí nazil gorí dostorhána yían. فمن يكفر بعد ذلك, mogor hotá asé, añí héndilla hé hone hon, zotfot dostorhána, tor koumor muúntu hána wala, hána loi boraiyé furaiyá, lamai di baade zodi, فمن يكفر, ze honó uggwá maincé naformani goríbo, ze honó uggwá tor koume naformani goríbo, yar baade no manibo, kufiri goríbo, ultha zaibo, بعد منكم, dostorhána lamanor baade ítarar fokkottún. Manúic ókkole naformani goríbo, añí dostorhána lamanor baade. فإني أعذبه, añí hítarare hoóde azab diyum. فإني أعذبه, añí hítarare añár fokkottún azab diyum. عذابا, maful mutlak, en azab, لا أعذبه أحدا من العالمين. Honó tañí endilla azab honíkkare no di duniya walar bútottún. Duniyar fokkottún duniyar modde héndilla azab, héndilla kothin jinis. Hoóde añí honíkkare no di, héndilla ekkán notun honíkkare no di, héndilla ekkán tarare azab diyum. Héndilla añí, añáttu tara maigge de sis hín baade mujeza. Añí nobir hañsé modot di feçai baabujud yó, tara ín buzí fari, zani fari baabujud yó, ítara zodi no mane de óile, añí Allar fokkottún tarare en ekkán azab diyum, ze duniyawala manúic ólor bútore hoóde, لا أعذب أحدا من العالمين. Honíkkare alaminor bútottún, duniyar bútottún, honíkkare héndilla azab diya no za. Héndilla de asé né, añí tarare azab diyum. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم. Aró ki hoór Allaye? وإذ قال الله, zettót mane hoibó Allah tabaraka wa taalaye, يا عيسى ابن مريم, ki kiyamotor maçát hoibó diya? Ó Moriyamor fua Isa, أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Ó Moriyamor fua Isa, tui hoóde manúic ólore duniyar modde hoóli né ki? اتخذوني, hoóde añáre tuáñra ki mano? Añí Isa alaihissalamore tuáñra asé né Allah mano, añáre tuáñra mano, وأمي, añár maare yó mano, إلهين من دون الله, Allah bade aró duwá Allah mano. Eén tui hoóli né ki? Tor koume tore edde tor maare kiyólla hoóde Allah mani aiccé, tore edde tor maare tore mani kiyólla aiccé, Allah mani aiccé, Kúda mani aiccé, Rob mani aiccé, engala gorí aiccós tui, tui tarare hoóli né ki? Muhtaram dustó ar buzurg, edukkunor maze Allaye zettót maze hoiló, ó Isa, tui tor maare edde tore duwá ila manito hoiyós né ki Allah bade, engala goijjé tor koume, engala zettót maze Allah kiyamotor maçát maze zettót maze dóribo Isa alaihissalamore, Allah zani baade fusár goríbo de. Héttomma Isa alaihissalame juab dibo de, قال سبحانك ما يكون لي أن أقول. Allah, Allah tui fak, ما يكون لي أن أقول, añí to héndilla hoóinna walar bútottu no, añí to hénte no hoói. Yián Allah, ما ليس لي بحق, yián añí hoónor sázabar no, Allah hók nái. Héndilla añí kittú hoiyum, añí no hoói. ما يكون لي أن أقول, añí héndilla hoóde no hoói. ما ليس لي بحق, héndilla añí hoónor hók nái añáttu. Añí kittú hoiyum? إن كنت قلته فقد علمته. Allah, añí zodi hoitám buli aré, فقد علمته, tui óde zainti de no yián. Añí ítarare zodi hoitám buli, héndilla ultha paltha zodi hoitám buli, añí Isare de añár maáre ilá manibálla buli añí hoitám buli, Allah, tui zainti no ni. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. تعلم ما في نفسي. Añár doror bútore, añár córilor bútore, añár nofsor bútore, añár gaar bútore ki asé, añí ki hoói, ín tui zanos. ولا أعلم ما في نفسك. Allah, tor bútore ki asé, tor dilor bútore ki asé, ín añí no zani. Walakin añár ín tui zanos de no ni. Tui héndilla kudurot ola Allah no ni. إنك أنت علام الغيوب. Allah, tui gaibor hotá zanos de no ni. Gaibor hotá Allah tui zanos de no ni. Añí to no hoói Allah héndilla. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. Allah, añí kessú no hoitám hítarare. No hoói hítarare añí. إلا ما أمرتني به. Mogor ziyán tui amor goittí, ziyán hókum goittí, yían añí hoitám de. Yían ki? أن اعبدوا الله ربي وربكم. Añí hítarare hoitám de, اعبدوا الله. Allar ebadot goró tuáñra. Ó mor koum ókkol, tuáñra Allar ebadot goró, Allare mano, Allar zikir goró, Allar yad goró, añí ítarare yían hoitám. ربي وربكم. Añár Robor ar tuáñrar Robor ebadot goró tuáñra, yían hoitám de. Oinno sis no hoi. Ziyán tui hoití, dawot dibolla, sis yían hoitám de añí. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. Añí hítarar hañsé zetodin foijjonto daim kaim accílam, zinda accílam, hétodin foijjonto añí hítarar sáñte hoóde cóhid accílam, nagaban accílam. Añí hítarar sáñte añí zainní, ki hoiyé ki no hoiyé añí, eçé amma zainní añí. Añí tarár cáhed accílam. فلما توفيتني, zettót tui añáre wafat gorí felaiyós, zettót tui añáre tuli niyós goi. كنت أنت الرقيب عليهم. Allah, tui hítarar uore zimmadar accíli, hítarar rokib accíli, hítarar negaban accíli, hítarar saá-sita goróinna wala tui accíli. Allah, tui zanos de no, tui añáre wafat gorí felaiyós de no, añí ki zainnúm? وأنت على كل شيء شهيد. Allah ye hoódde, fottí ek sizor uore Allah tui cáhed, tui gobá, tui zanoinna wala, tui negaban. Ín bekkín tui zanos Allah. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ítara Allah tor bonda, tui ítarare azab dile faros. وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Allah, tui tarare maf goille faros. Tui zobordosto hekmot ola Allah, tui tarare maf gorí dile faros. En hoiyére juab dibi Isa alaihissalame. قال الله, Allah ye hoibo de, هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Aijja yián din uán uá, ze dinor mazé hoto nafa dibo sadikin ókkolore, hítara sidikor zoriya, hítarare háñsa hotá ye, tarare nafa dibo, tarare hoto háñsa hotá honor zoriya. لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Hé din hítarare Allah taala ye en ekkán jonnot dibo, ziyánor tole tole nahár ókkol jari tákibo. خالدين فيها أبدا, eçé hámica tákit faribo, honodin duk tuk no óibo, niyola no foribo. رضي الله عنهم ورضوا عنه. رضي الله عنهم, Allah ítarar sáte razi óibo, ورضوا عنه, ítara yó Allar sáte razi óibo. ذلك الفوز العظيم. Yián óilde bora kamiyabi, fawze azim, ahérator kamiyabi, jonnot fon, yián óilde fawze azim. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. Asman ede zominor mazé zedún ziz asé, ín bekkín Allar milkiyotor mazé. ما فيها, zedún ziz asé, ín bekkín Allar milkiyotor mazé, Allar kobziyotor mazé, Allar kontrolor mazé. Ín bekkínor muluk, ín bekkínor malek, ín bekkínor giros óilde Allah. وهو على كل شيء قدير. Allah hár sizor uore kader. Allah fottek sizor uore coktisali ola. Tóile muhtaram dustó ar buzurgó, e ayat ín zora buzá giyé de, zedún nobi ókkol di beçáiye, bekkúnore dawot di beçáiye, yar bade Allah ye hoi fare, añára honnán amma ki goijjí, naformani gorir, nobir hotá no manir, amiror hotá no manir, molor hotá no manir, waz no manir, córiyotor hot banai dile tiara, bekkún Allah ye zane. Sobse nobi ókkolore fusár goribo, yar bade tun zair bade Allah taala ye tara zene amol goijje, amol mazé faisala goribo. Etolla bái duniya ekkán muktasar hayat. Allah añáráre duniyat di beçáiye mane amol banaibolla, bála amol gorí zettót mane añára Allaré dhorai tokwa hásil gorí, forhézgari zettót mane zaiyum, nobi molor hotá maniyaré, héndilla manúic ókkolor añárar ulil amor ókkolor hotá mani zettót mane zaiyum, Allar din mutabek, rasta mutabek, Allah hoó de zettót mane soliyum, bas añára bóut di félai, añára kamiyab óiyum. Ar noóile zorra zorra hísabe mane zettót mane bazi zaiyum boi, yá añárattú jahannamot zaga foribo. Tolla bái, duiyán rasta añárattú zana foribó, ekkán jonnotor rasta, ekkán jahannamor rasta. Añára ki jonnotor rasta bai zair, naki jahannamor rasta bai zair? Rasta uán ektiyar goríyum, ziyán jonnot bai, ziyán bai zaile jonnot lob fa. Tuñí neka cádi goijjó, jonnot lob faiba, zena goijjó, jahannamot zaiba goi. Tuñí halal sis háiyo, jonnotot zaiba, tuñí haram sis, mod sud háiyo, tuñí jahannamot zaiba. Endilla muamalat, muacarat, akhlakiyat, fottí ek sis ólor mane ziyán halali asé, sis yían tuñí goijjó, jonnotot zai fariba. Ziyán harami asé, yíanor koribó giyó, tuñí jahannamot zaga foribo. Allah pake miyar donorare duniya yíanor maze toba wala zindigi, imani zindigi, porhezgari zindigi goríbolla buli are Allah añára bekkúnore toufik dan gorouk. Etolla bái, e wakiya yían zura buzá giyé de, nobi ól goba asé. Nobi ólore dawot di feçáiye. Fottí ek dayottú nobi uggúa uggúa táke. Fottí ek hándanolla nobi di feçáiye. Fottí da asé noni, ek górolla yó, ek hándanolla, ek faralla, ek destikolla yó nobi di feçáiye. Tóile añára beasá yúhi di feçáiye de no, Allah bekar di feçáiye de no, Allah añára coriyot mani are, din mani añára zibá kitab nazil goijjé, fottí dórmor nizor nizor kitabore mani are zaibolla Allah taala añára di feçáiye. Tó añárar kitab óilde Kuran Córif. E kitabullah de sunnot Rosul ibá zodi añára mani zodi zai faijjí de óile, e kanun mutabek zodi añára zodi mani zai faijjí de óile, bas añára kamiyab. Allah añáre Kuran ibáre manibolla, e Kurani hotá ín buzíyare, dilor mani iman hásil goríbolla, Allah fúniyare fúna mutabek, hoiyare hoó mutabek amol goríbolla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.